IFM News. IFM News. IFM News. Police report. Idol Dennis, good morning. Please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. Sa palumanen nga drug suspect, iti natiliw. Ababayan iti drug bypass operation. Manipod iti ilitiya sa Nicolas Ilocos Manen! Norte. Apo, puro mo sa Nicolas. Amin yan. Subject iti operasyon. Kinagbigay tinagan nga Roberta James sa Callejo. Nga 29, kinagindig barangay San Juan, Pasukin, Ilocos Norte. Naalakin ko na iti may isang pakete iti may pagorok nga Cebu nga ket nagatang tinapamarang nga buyer iti droga nagbalor iti 1,000 pesos only nga daan ti dagsen nga may nga gramo iti nakonfiskar amin kinkwanan baben ti may nga blue sling bag. Nalapay king kuha Idol Bernard, kreto may isang caliber 45 called MK4 ga adaan iti magazine. Inem nga bala iti paltog, kinalapay king kuha graman, iti inem nga pidaso na heat shield, transparent plastic siya na naglaon ti may pagarog masyabo nga dagsan iti value na 6,800 pesos. Na-recover yung kami ti pulisya tinusar nga bypass sa money hindi nakamatatang operasyon. Iniwayat nga bypass operation ket ditoy nga nagturong pa iti witness manipod ti Department of Justice para palang ditoy panakitokomento ditoy naalakin ko ng kalpasan iti nakamata operasyon iti iti Pasukin, Ilocos Norte. Gabuti rito sumangot ti kaso iti paglagsing ti RA 9165 Kenti 10591 that nakamata suspect kuna ti PNP nabegda nga sa sibutan dito nga subject na ket nagresulta positibo kapasan kaniti series of monitoring Nagwaras din ng droga, ikinakamatata nga lugar. Natula, Idol Bernard, di ka kaisuntan naman tayo kinaadaw ang police report, Manipod, Ilocos Norte, Police Provincial Office. Idol Dennis Zalitio, Tatak, RMN.